Thaum ub nyob rau ib thaj chaw uas nws deb tshaj plaws, muaj ib tug niam coj dab nws nyob. Nws tsis muaj me nyuam li, nws ntshaw ib tug me nyuam ntxhais tshaj plaws los nrog nws nyob. Nws thiaj muab tus me nyuam me me, me nyuam kab tus no coj los puag, thiab nws muab ntsia los ntsia mus nws hlub tshaj plaws. Yog li ntawd muaj ib hnub nws thiaj li tawm tuaj saib xav tswv yim seb yuav ua li cas nws thiaj tau ib tug me nyuam coj los nrog nws nyob no na. Nws kuj xav xav thiab thov lub ntuj hais tias muab ib tug me nyuam los rau nws. Yog li nyob tsis deb ntawm nws thaj chaw kuj muaj ob niam txiv, nkawd ua liaj ua teb xwb. Muaj ib hnub Koj txiv, tam sim no wb tab tom muaj me nyuam lawm. Tus txiv kuj tau zoo siab heev, tab sis dhau los ntawd tus muaj me nyuam tau ob lub hlis ces tus poj niam kuj nkees nkees thiab sab sab kawg li na yom. Nws muaj me nyuam ces nws noj tsis tau ces ua rau nws yuag yuag heev li. Tus txiv kuj txhawj nws tshaj plaws. Yog li ntawd tus txiv thiaj mus de tshuaj ntau yam coj los rau nws haus kom nws zoo no na. Nws haus npaum li cas los yeej tsis zoo li yom. Muaj ib tug yawg laus thiaj tuaj qhia nws hais tias nyob rau ntawm no, tsis deb ntawm no muaj ib tug niam coj dab uas nws txawj muab tshuaj heev li. Koj mus thov los tshuaj los ces koj tus poj niam yuav tsum zoo xwb xwb li na. Yog li ntawd nws thiaj tau zoo siab heev, thiab nws thiaj li mus ntawm tus niam coj dab lub tsev. Nws thiaj li mus txog nws khob qhov rooj. Tus niam coj dab thiaj qhib qhov rooj thiab nug hais tias koj tuaj dab tsi ntawm no? Tus txiv neej ntawm no thiaj hais tias twb yog hais tias kuv tus poj niam nws muaj me nyuam thiab nws nqees heev li, nws tsis muaj zog li, kuv tuaj thov koj ib qho tshuaj mus rau. Tus poj niam no hais tias teeb meem dab tsi uas kuv thiaj li yuav pab koj tus poj niam? Thiaj tias kuv thov thiab, kuv tus poj niam muaj me nyuam lawm tiag tiag. Nws thiaj xav tswv yim hais tias nws yuav tsum pab kom tau thiab nws yuav yuav tus me nyuam ntawd. Yog li ntawd nws thiaj tau kam mus muab ib qho tshuaj rau tus txiv tsev no lawm na. Yog li ntawd nws mus muab tau ib co tshuaj tuaj na yom. Nws muab tau ib co tshuaj tuaj rau tus txiv tsev ntawm no hais tias kom nws nqa mus ib hnub ces tus muab rau tus poj niam noj ib qho me me. Yog li nws zoo siab tshaj plaws nws thiaj dhia ntsia ntsoov nqa cov tshuaj los rau tus poj niam noj. Ib hnub tus poj niam kuj noj ib qho, nws kuj zoo zuj zus lawm. Nws kuj hnov hais tias nquag tuaj, tab sis thaum qhov tshuaj tas ces tus poj niam kuj nkees zuj zus li qub thiab xwb, yeej tsis zoo li. Yog li ntawd tus txiv thiaj rov qab mus ntsib tus niam coj dab ntawm no. Hnub no tus niam coj dab no thiaj hais tias, yog li ntawd ces tus niam coj dab muab tau ib co noob taum los yog noob txiv cov nws coj mus cog de rau nws tus poj niam noj kom zoo. Tab sis tus poj niam no tau hais tias yog yug tau me ntxhais yuav tsum muab rau nws, ho yog tub ces nws tsis yuav, yog yug tau ib tug me ntxhais ces muab rau nws. Yog li ntawd tus txiv neej npau taws heev thiaj muab cov noob no pov tseg thiab tsis kam nqa. Yog li ntawd nws npau taws heev li, nws thiaj li tsis nqa, nws thiaj rov qab los. Tiam sis nws los tsev ces nws tus poj niam yeej pw qi muag nti xwb. Tus poj niam tsis zoo li, nws muab xav xav, nws kuj xav hais tias yog nws tsis mus nqa cov tshuaj ntawd rau nws tus poj niam noj ces tej zaum tus poj niam los nws yuav tsis tau thiab tus me nyuam los yeej tsis tau. Nws nyuaj siab kawg nkaus li, xyov yuav qhia tus poj niam los tsis qhia. Nws thiaj ua siab rov qab mus ntsib tus niam coj dab no, thiab nws tau mus nqa tau cov tshuaj no los. Nqa cov tshuaj no los rau nws tus, muab coj los cog ua rau nws tus kom loj tuaj. Nws los de cov tshuaj no rau nws tus poj niam noj. Thaum kawg nws tus poj niam kuj zoo tuaj lawm tiag, thiab lub plab me nyuam los loj kawg nkaus li. Nkawd yug tau ib tug me nyuam ntxhais mas ntxim hlub tiag tiag, plab hau daj zoo nkauj heev. Nkawd zoo siab tshaj plaws tab sis kuj chim siab qhov tias yog tus me ntxhais ces ua cas los lawv yuav tuaj nqa. Nkawd chim siab tshaj plaws. Nyob rau lub sij hawm uas thaum nkawd yug nkawd tug me ntxhais ntawd, lawv tsev neeg huab tais no los kuj yug tau ib tug me nyuam tub, kuj yug kiag hnub uas lawv yug tus me ntxhais ntawd thiab. Nkawd ob niam txiv huab tais no zoo siab tshaj plaws li, yug tau ib tug me tub uas ntxim hlub tshaj plaws. Tus me tub no yog tus tom ntej no yuav los kav nkawd thiab los ua nws tus huab tais. Ob tug me nyuam no mas ntxim hlub heev li, zoo ib yam nkaus, ntxim hlub. Nkawd hlub heev thiab nkawd hnov qhov rooj nrov nrov. Ob, tus niam caj dab no tuaj coj nkawd tus me ntxhais mus lawm tiag lauj. Ua rau nkawd nco heev li thiab nkawd quaj heev. Nkawd mas quaj tshaj plaws, kua muag mas los tau li ntau. Nkawd khuv xim kawg tiam sis nkawd tau cog lus li ntawd rau tus niam caj dab lawm, ces nkawd yug tau ib tug me ntxhais, ces tus niam caj dab no yuav tau coj nkawd tus me ntxhais mus lawm. Tus niam caj dab no coj tus me ntxhais mus, tab sis tsis coj mus rau nws lub tsev na, nws coj mus rau saum ib lub tsev uas nws siab siab saum ub, coj tus me ntxhais no mus tu thiab coj mus pw rau saum lub tsev siab tshaj plaws li na. Tus niam caj dab no mas nws txawj txawj khawv koob, nws ua tau txhua yam, nws coj tus me ntxhais no los tu rau saum no. Tsis ntev tus me ntxhais no kuj txawj kuj loj tuaj thiab txawj mus ua si, txawj dhia ua si hauv tej av no lawm. Nws niam ntxim nws cov plaub hau na. Tus niam caj dab no nws hais tias yog nws tus me ntxhais, nws yog nws niam no na yom, nws qhia tus me ntxhais no hais tias nws ces yog tus yug tus me ntxhais no no na. Nws yeej tsis txiav tus me ntxhais no tsob plaub hau li, tsob plaub hau ntev ntev zoo nkauj kawg nkaus li. Muaj ib hnub nws rov qab tuaj, nws tsis nrog tus ntxhais no pw na, nws pw tom nws lub tsev, tiam sis mas nws tuaj hu nws tus me ntxhais tias kom tus me ntxhais tso tus me ntxhais tsob plaub hau los hauv no seb txog qhov twg lawm. Zaum no tus me ntxhais no tso tsob plaub hau los ti nkaus hauv av no lawm. Tus niam caj dab no zoo siab tshaj plaws li, nws thiaj li nce qhov no mus lawm saud. Thiab nws mus txog saum no, nws thiaj tau muab tus ntaiv no, cov ntaiv no ua kom pob kom tag mus. Nws ua khawv koob rau tus ntaiv no ploj tas lawm. Tus ntaiv no sau tas lawm, piam tas huv tib si lawm. Zaum no ces nws zoo siab tshaj plaws li. Yuav tsis muaj neeg twg tuaj coj tau nws tus ntxhais mus. Yog li tus ntxhais thiaj tias, Niam, yog vim li cas koj thiaj li tsis pub kuv mus hauv lawm? Thiab yog vim li cas koj muab tus ntaiv no ua li no tas kuv yuav mus qhov twg lawm hauv? Tus niam caj dab no kom tus me ntxhais muab tsob plaub hau ua no ces nws nqes mus hauv, thiab nws tuaj los nws tuaj nce tsob plaub hau no rov saum no xwb. Nws nyob hauv no hu na, nws hu tias, Me ntxhais, tso koj tsob plaub hau los hauv no seb. Tus ntxhais hnov nws niam teb li ntawd ces nws kuj tso tsob plaub hau mus. Tsob plaub hau ti hauv av lawm ces tus niam mam li tuav nws tsob plaub hau nce los saum no xwb. Nws thiaj tias, Kuv nyob ib leeg saum no xwb, kuv kho siab heev li os niam. Yog vim li cas koj thiaj li tsis pub kuv mus pom ntiaj teb? Tus niam hais tias, Vim hais tias ntiaj teb sab nraud muaj neeg phem coob heev li na me ntxhais, thiaj tsis pub nws mus, ces nws niaj hnub tuaj zaum ntawm no nrog tej neeg ua si zaum ntawm lub qhov rais no xwb. Yog li ntawd, muaj ib hnub huab tais tus tub los kuj loj hlob lawm thiab. Huab tais hais tias kom nws mus nrhiav ib tug poj niam yuav, es huab tais muaj muaj mob nws thiaj los muaj poj niam, nws thiaj li yuav los ua tau huab tais tus nom. Yog li ntawd, kuj muaj ntau tus hluas nkauj uas cov ntxhais nom tswv tuaj, tab sis tsis raug nws siab ces nws kuj tsis kam yuav ua poj niam thiab. Yog li ntawd ces muaj ib hnub tus me tub no thiaj li tau caij nees thiab coj ib co tub mab tub qhe nrog nws mus, yuav mus nrhiav kom thoob plaws lawv cov nroog ntawd seb puas muaj ib tug uas haum nws siab. Tuaj txog ntawm txoj kev sib tshuam no, kuj tuaj txog ntawm ib lub hav zoov, ces nws tias kom mus txoj kev hav zoov, txoj kev txais no yuav sai dua mus txoj kev loj. Tab sis cov leev no thiaj hais tias, Tsis tau, rau qhov tias txoj ko hnov lawv hais tias mus ces lawm tawm tsis tau lawm vim hais tias muaj dab. Tab sis nws tsis ntshai tias muaj dab li. Nws tias, Cas nej yuav ruam luaj, cia li mus. Ces lawv thiaj li mus. Lawv tuaj mus lawm na, lawv mas ntshai xwb na, tab sis nws tuaj mus ces nws yeej tsis ntshai li. Lawv tuaj txog ntawm no lawv thiaj hnov ib tug hluas nkauj hu hu nkauj hais tias, Tus neeg zoo nraug, cas kuv tsis tau koj. Yog li tus tub huab tais no thiaj tias, ua leej twg lub suab cas yuav zoo ua luaj, nej nyob ntawm no tos kuv na, cia kuv mus saib seb leej twg tiag tus hluas nkauj no. Yog li ntawd tus tub huab tais no thiaj tau los saib thiab thiaj li hu hais tias, nws tab tom yuav hu, tiam sis nws kuj pom tus niam coj dab no los txog thiab thiaj hu tus me ntxhais no tias, me ntxhais, me ntxhais tshav ntuj, muab koj tsob plab hau los rau niam seb. Tus me ntxhais thiaj cev kiag tsob plab hau tuaj thiab tus niam coj dab no thiaj li nce ceev ceev mus rau saum tus ntxhais. Yog li ntawd tus tub huab tais nws thiaj li ntsia pom thiab thiaj li paub tus me ntxhais ntawd lub npe. Nws thiaj kom nws cov tub qhe no mus nkaum kom tag. Yog li ntawd nws kuj pom tus niam coj dab no nqis los mus lawm thiab. Ces nws kuj rov hu tus me ntxhais, me ntxhais tshav ntuj, rov muab koj tsob plab hau los rau niam os. Nws thiaj rov qab tso kiag tsob plab hau los, ces tus niam coj dab no thiaj rov nce mus. Yog li ntawd muaj ib hnub uas tus niam coj dab ntawd tsis nyob lawm, tus tub no thiaj tau mus hu tias, tshav ntuj, tshav ntuj no. Tus hluas nkauj kuj hais tias, leej twg tiag thiaj paub kuv lub npe ne, cas tsis tau hnov dua lub suab no li. Nws thiaj khoom mus saib, thiab yog ib tug txiv neej. Nws thiaj tias, koj yog leej twg cas koj thiaj paub kuv? Tus tub no kuj tau hais tias, kuv yog ib tug tub nyob tsis deb ntawm no xwb os. Kuv yog ib tug tub huab tais na. Nws thiaj li pom nws niam los lawm na, ces nws thiaj tau hais tias kom tus hluas nraug no khiav mus. Yog li ntawd nws thiaj tau khiav mus nkaum lawm. Thiab tus niam los tus niam rov qab hu tias tshav ntuj. Nws yeej paub tias yog nws niam lawm, nws thiaj li tso tsob plaub hau rov qab mus rau nws niam nce. Dhau los ntawd nws niam rov mus tsev lawm, tus hluas no thiaj rov los hu kom tshav ntuj tso tshav ntuj tsob plaub hau mus. Tshav ntuj thiaj tso tsob plaub hau mus rau nws, ces nws kuj tau nce tsob plaub hau los thiab. Nws ke nce ke hnia tsob plaub hau mas cas tsw qab tshaj plaws li. Nws los txog nws thiaj hais tias, tus muam, yog vim li cas koj thiaj li nyob rau saum no siab tshaj plaws thiab koj tsis mus xauj lub neej ntiaj teb sab nraud? Nws zoo nkauj thiab muaj ntau yam zoo heev li. Yog li ntawd, tus ntxhais ntawm no nws thiaj tau teb hais tias, kuv niam hais tias nyob rau lub ntiaj teb sab nraud muaj neeg phem coob tshaj plaws li, yus mus ces tsam ua phem rau yus. Nws tias tsis yog, koj niam yeej tsis hlub koj tiag thiaj muab koj kaw rau saum no. Lub ntiaj teb saum nraud mas zoo nkauj li zoo nkauj, koj tsis mus saib lub ntiaj teb nraud mas tsis tsim nyog ua neeg nyob li na. Nws xav tswv yim lawm, nws thiaj tias yog li nws tau nrog mus. Yog li ntawd nkawd thiaj xav tswv yim, nkawd thiaj muab nws tsob plaub hau txiav na. Nkawd saib nws niam kuj tsis tau los thiab. Yog li ntawd nkawd thiaj muab tsob plaub hau txiav khi. Nws niam tuaj txog nws niam thiaj hais tias, kuv tus me ntxhais paub tias kuv yuav tuaj ua cas nws ho muab tsob plaub hau khi rau hauv no ni yom? Yog li ntawd, nws xav nws zoo zoo siab na, nws xav hais tias tej zaum tus ntxhais paub. Tab sis nws nce tuaj txog, ua cas muab tsob plaub hau coj mus khi rau ntawm ib txoj xaw hlau xwb. Nws npau taws thiab nws chim siab heev li. Leej twg tiag thiaj li muaj peev xwm tuaj coj tau kuv tus ntxhais mus lawm? Nws npau taws heev. Yog li ntawd thaum ntawd nkawd thiaj tau nqes li no khiav lawm na. Thaum puas tas ces, zaum no ces nws chim siab heev li na. Tus hluas nraug tub huab tais no thiaj tau coj tus me ntxhais tshav ntuj no mus lawm, thiab nkawd zoo siab heev li, nkawd thiaj tau tawm ntawm lub hav zoov no los, thiab nkawd los ceev heev. Nkawd thiaj li los txog ntawm lawv lub tsev huab tais. Nws kuj coj nws tus me hluas nkauj tshav ntuj los ntsib nws niam thiab nws txiv, thiab los qhia tag nrho ib puas tsav yam pub rau nws niam thiab nws txiv mloog hais tias nws coj tom ntawd los. Nkawd kuj zoo siab tshaj plaws uas nkawd tus me tub coj tau ib tug me nyab ib tug me ntxhais zoo nkauj tshaj plaws los. Nws txiv kuj tau mob heev tab sis vim hais tias muaj tus hluas nkauj no nws niam thiab nws txiv muaj cov tshuaj zoo tshaj plaws coj los kho nws thiaj zoo lawm. Yog li ntawd, nws niam thiab nws txiv thiaj tau qhia huab tais thiab txiv huab tais tias nkawd muaj ib tug ntxhais tiam sis muaj tus niam coj dab tuaj coj nkawd tus me ntxhais lawm. Yog li ntawd ib zaug no, tus ntxhais no yog tus niam coj dab ntawd coj mus ces tus huab tais thiaj yuav tau coj nws mus ntsib nws niam thiab nws txiv. Tam sim no ces tub huab tais coj nws mus ntsib nws niam thiab nws txiv lawm na. Ua, nws niam qhib kiag qhov rooj, nws niam pom dheev tus me ntxhais plaub hau daj daj, yog kuv tus me ntxhais tiag sav. Yog li ntawd nws niam zoo siab tshaj plaws dhia tuaj mus khawm, me ntxhais, me ntxhais, kuv nco koj tshaj plaws li os me ntxhais. Zoo siab heev koj los lawm os, kuv nco koj tiag tiag. Yog li ntawd, tus txiv thiab tus niam thiaj thaij ib puas tsav yam qhia rau tus me ntxhais thiab tus me ntxhais tshav ntuj thiab nws tus txiv. Thaum kawg no lawv kuj tau ua lub tshoob uas zoo tshaj plaws rau nkawd ib nkawm niam txiv, tus huab tais thiab ntxhais huab tais no. Thaum kawg huab tais kuj tau tuaj muab tus niam coj dab no kaw rau saum no thiab muab nws kaw nyob ib leeg rau saum no ces nws tej txuj ci los ploj tas huv si lawm, nws tsuas yog ib tug neeg dawb huv tiam sis nws raug kaw thiab muaj tub mab tub qhe zov nws huv tib si. Nws lub neej ces los xaus li no lawm.